Hizi tent hapa kwa sababu hawa watu wameamua kwamba hawatasikia hizi tent zote zitoke. Eh, rabu. Iga abanto baraikaranse aria ase ejukwa inchu moina aye getii. Banto baria bare ejukwa igoro aria. Gose eme eye eruo mbarore mpaka aria because timbarochi. Igo tigara abwo chieme echi chisuke. Ntanitolee hizo hema tafadhali. Ndio pande hii ikwe sawa. Mambo endelea, akimaliza nani ule amebaki? Nani ule amebaki? Otiso ng'aki wate? Oh, rikuba. Oh, agotea ng'a abwate rikuba ekero. Aya, sasa DJ nichezee wimbo ya Simba Arati kwa sababu tuko Bobasi. Haya, niweke Simba Neta ya Climax. Yes, ebirongo eh. DJ Aye Simba ne mamba, Simba ne Simba, eh, Simba ne taye kumlika. Haya, mbu ongeza sauti kidogo. Simba, Simba ne taye. Haya, twende fanya hivi zote sasa. Mpatie Simba tika mnione. Takere bobasi. Takere. Simba ne taya. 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 Simba. Haya, mheshimiwa Wagaka wapi nduru? Deputy Governor Noara. Baminto. Simba ne taya. Kwani abana Uganda orora? Simba ne taya. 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 All right. Communicate tafadhali. Naomba tu communicate. Eh, ndio ikuwe rahisi. Wacha tufanye hivi. Tigango turarigania aba MCA baito nabo turabentonyora chinsa. Taribo. Basi Central ng'aibare. Basi Central. Rambora iga omo MCA ino ning'o. Orori. Orori. Ose namaete gotenga. Mobekera, mwakere iga, mwakere iga. Mwakere. Ikoracha. Mwakere. Basi Central. DJ, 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 DJ. Kora iga, omheshimiwa. Tenena aye, aye tenena. Aye tenena aye. Naye tenena. Naye tenena. Aba nabwo abantu obwate. Ngetera batenena. Ba- a a a a a a kora tiga riria ogotera kwabekwa. Riria ogotera kwa roraye obakunie none mbibiti babagane change ya 20 nobwate. Nobwate change ya 20. Haya, tukae Masige East. Masige East, omwe msiyo chile boli. Taracha. Masige West. Masige West. Barongo bagaka, barongo. Barongo. Ngoteba barongo, mwateba bagaka, barongo. Barongo. DJ mobekera arra bantu bahese bari. Simba ne taye kumurika. Wakere bano. Simba ne mamba, Simba ne Simba, Simba ne taye kumurika. Yes. DJ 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 abaho babeire abange tiga nkwabere tiga nkwabere babeire abange ngo nkobabangare baadaye yaya tari tayari nimaete ngochare wodikieria bogetaurio basi bogetaurio mbara bagetaurio mbara kayare kay Kayare kayare principal principal Machuki Machuki. Simba. Genda. Aye, kora iga. Ah, asante. Mugetauri asante. Sameta mbarabori. Sameta mbayo. Mabanto bakorore. Ere momomanyete gose ere mbariboka. Oyo ng'ori nebire. Omoishimiwa MCA naende ning'oria. Oyonde nare iga iga nchugocha nchugocha madam naye bagokwania. Rachel, madam Rachel momaete? Oyio nere tiga abe okoboko igo momomanye. Madam Rachel noare iga abwo. Korwa ororo tomae gosuka gochia motwe another step haraka haraka tu kwa sababu nataka kuitwa Ombiro hapa. Oyio oyio Rachel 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 kora iga ee. Inee! Kwabeire gokorigia eroadshow truck eyio ebwate eriogi rigiya, eyio eratige omong'uso gochia ase abategereri? Ultimate Roadshow Truck Experience neyemo y'obong'encho bonde. Kwabeire gokorigia etruck eyio iga ya roadshow eyio orakorere eproduct launch, gose emesangererekano ya gesiasa, brand activation, gose emesangererekano ya corporate egati ye chiroadshow chinde chinyinge. Bono nigo twakoretere etruck eyio ebwate ribaga rigiya, ey'ekerero, naboigo ebwate ebinto bionsi bia sound system. Eriogi riaye nigo rire rigiya kegima, erio richunchukire, rigokwana ne chinguru, naboigo riikire abanto abange. Nigo babwate chi DJ chiancheire, chi MC, naboigo etruck eye nabo okonyetumeka Ase ogokorera live performance nigo tokorua obokoreri bwaito chinsemo ao buna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amo ne chikaunti chionsi ime y'ense ya Kenya. Street yago tekoba buna street ende yonsi, chingaki, obonchereri bwago na ebiasara biakinirigwe. Aka esimu goetera ase enamba 0704765412. Nyora chitraki echi iga, erio oikere abanto abange. Inee! Noganetie chisteji chie chisaisi ao ao, lighting and effects, bipe and drapes, PA or sound, camera equipment, grip, LED screens, security barriers, fences, power units, chiema chie ching'encho ao ao, nebinde ebinge. Ase emeyega eria emeke emeke, neria yaigatwa gose eria emenene, concerts, ebigeni, corporate events, amorokererio, ebiegwa na fashion shows, emesangererekano, nebinde ebinge. Twakere esimi ase enamba. 0700 301 301 gose 0722 347 371. 301 Events, your one stop shop for all events and equipment. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College nigo egokwarigania ase eintake y'omotienyi o gatano eyio ebwate chikosi buna Agricultural and Environment Studies ase bakoigeria Agricultural and Extension. Mbabwate ekosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase bakoigeria Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication naboigo nkoigeria bare Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensemo ya Computing and Informatics nkoigeria bare ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security naboigo na Network System Administration. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering nkoigeria bare Electrical Installation naboigo Electrical Engineering. Ase ensemo ya Cosmetology nkoigeria bare Hairdressing Boigo mbabwate fashion design, nkoigeria bare food production yaani cookery, naboigo food and beverage production. Boigo mbabwate ecourse ya driving gochia ase baria bonsi baraganie koigerera kogendia chigari. Samari atene nkorokwa James Mbarare Nyakundi, eprinciple ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. Ecollege yaito iga ere ya eserikali, egosomia abana chicourses chiobobundi. Ase amang'ana eschool fees, eserikali inche ayeiraneti inse. Na ekero omwana akoreport, ebesa eyio kerabe ng'a yamokong'eire, nabo omwana agocha na eria abwate enke. Omwana naende ngwancherwa are asabe chibesa chia eserekari echiria tokoroka government scholarship, echi abana bago apply, echi kera omwana ore esukuru ago apply onyora. Ne chibesa echi nachi chikomokonya ase akomenya, ase endagera akogorwa, na binto binde biraganerigwa ase esukuru. Abana nkonyora bare constituency bursaries, buna omobunge o Kitutu Masaba constituency Honourable Clive Gisairo, neruete sana gokonya abana bare korwa econstituency yaye, naende nkobaakanera are kera omwana nkonyora are chibesa echiogosoma, naende natotebeti ng'a mwana onde bwensi ogocha esukuru a apply eloan nkonyora are. Karibu sana Kitutu Masaba, erinde twegere obobundi oche gotokonya ase amatuko agocha. Mbuya mono. Ase amange nabo okobatarera ase esukuru eye iga, gose obaakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0743480999 gose 0782490068. Ninchwo rero erio bwenyorere obomanyi obwo boragokonye ase obogima bw'amakiaya. Asante DJ. Thank you. Omiro, asante. Tuongezee sauti ya mic pale, hata sauti ya music iko chini. Mbona sijui nini inaendelea. Hizi tent tulisema zitoke hapa, lakini hiyo timu ya Patrick imeshindwa kazi. Kwa hivyo tutajua hapo, kufikia hapo wameshindwa. Team Fanis, hey! Hawa mama wako sawa. Team Brenda, sijui mbona By the way, Team Fanis, gavana akikuja mtadance mpaka hapa. Sawa sawa. Hii ni area yenu ya operation. Team Brenda, gavana akikuja mnaoperetia hapa timu team ju, team nani ako wapi? Huyu msichana wa Bobasi hapa team nani? Hata sioni Julie, Julie siwaoni. Huyo mwingine Ah, ah, mtoke huko kwa kureceive. Gavana anakuja direct mpaka huku, hata hakuna haja msimame huko kwa gate. Gavana hata simama huko, hizo timu zote zikuje hapa mbele. So team Brenda, hii ni area yenu. Askari, mutawacha hao watu wakuje wa dance hapa. Ebirongo Eh, ebirongo ni menoti hiyo. Ebirongo muko eh, hii ni area yenu hapa. Asante. Wacha nilete ng'ori ntararetaga otiso tata bono orateba orwarete abanto bagotagete agoteba abwate rikuba sagero mayare sagero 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 nchuo otiso nachire komwebereri rikuba ntari konyara gosoki none eriogi atenene bosa iga ase riuti otebire nono okogoro okorora kobwata obokong'u bwata baria banduche mbikorere tutabo ya Simba Arati kadara moina rigati ariga na ari ekengererekeria amang'ana nara aya bo- nani Omari Omari amang'ana nara tiganchakerere kwanza baria banchete Simba Arati tutam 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 60% kire rigo tumana goja gatia mpaka eroeye bari bajete Simba Arati tutam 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 40% kire rigo tumana kwenda rogora bari bajete Simba Arati tutam tutam 35% tagate morige riga somo yore amate ntuchaga tuburukaine eye ntimu Simba Arati ego se aya bari mwezi pio ige rigocha bekango bari wajete Simba Arati tutam tutam 70% mwamente toje gatia bari wajete Simba Arati tutam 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 32% tonde rogora bari wajete Simba Arati tutam tutam 38 ayo mari kuja hapo ujione tote vamuna na bari nani sababu amang'ana ari rogora mang'ana rogora bono dia ayerigereria okorigereria guoka bari banjete Simba Arati tutam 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 72% oja rigereria aye epangusa amaiso igo mari bari banjete Simba Arati tutam tutam 41 ame takare chirugora aya bari banjete Simba Arati tutam tutam Umeona hapa? Angalia hapa. Kwarari. Aya, tiango tora arwa bari bare chitenti ari gose na abaito. Bari banjete Simba Arati tutam tutam. Nyasaye no monene bwe chinguru e agakundi. Agakundi aka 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 aka. Orio minete chiraini bono to to tiga torigereria ari paka maigari. Bari banjete Simba Arati tutam tutam. Umeona? Alafu oyo minete takorete. Kwarari. Huyu huyu. Thank you. Yango bono torore etimu eruguru. Bari mwanjete Simba Arati tutam tu. Oh. 93% tocha bari banjete Simba Arati tutam tutam. 90%. There. Okay, thank you. Eh, enataka egento nkereka tuataka tubeke. Ki- Eh, gavana wikire, gavana wikire. Thank you. Karibu sana. DJ, beka beka ngo eh bele sani yenyi ya bwango bwango Simba kagoja. Fanya haraka, fanya haraka. DJ, DJ, DJs. Beto muziki, beto muziki, muziki. Ah, DJ, DJ. Haya. Team Fani songa hapa, Team Fani songa hapa. Tulia, tulia, hiyo kelele mtapiga tu, msijali. Songa hapa kabisa. Tayarisha mahali ya kudansia. Hii timu zingine songa pande hii, wachilia hao watu wakuje. Songa pande hii. Bobasi no omole. Bobasi no omole. Rambora iga, rambora iga omogaba no ikire rambora ng'akirire twateba. Ng'akikieke mokora. DJ, I hope sauti sina, sijui nini inaendelea. Rambora iga, rambora iga, rambora iga. Tayarisha mziki, tayarisha, beka beka beka, DJ DJ DJ, chiakere igora, chiakere igora, wanangora pole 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 pole, sokeni hapo, soka karibu, soka karibu, soka karibu. Ayeye. Soka karibu. DJ, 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 DJ. Aya, tenena igoro bono, tenena igoro. Narore motaete gotenena. Tenena. Bobasi oye! Gaki motoiyeria, ng'aki riria twakwana. Ntwakwana buya, gatia, gatia, gatia. Ntwakwana. Haya, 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 tayarisha. Tayarisha, tayarisha. DJ babekere rambura abere, rambura abere, rambura abere. Rambura abere, iga rambura abere, rambura abere. Bobasi oye! Ah, ngoja. DJ ngoja, DJ ngoja. Magoko taiyo moina, magoko taiyo moina. Bono nonye naretete abang'ina moina ng'aki gose biasamba iga. Rambura ngo maegari, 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 maegaria. Bobasi oye! Simba oye! Bobasi oye! Simba oye! Moracha oye! Bagaka oye! Machuki oye! Motume oye! Amagoko maega aria obokong'u mboraria abanto baria ba maega nabo barache batosarerie esabu magega aria omaete toganyete omogaba naikera kara babekera banyagotenga babekere simba na estima. Aya DJ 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 Rambo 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 DJ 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 Chiakere igoro, chiakere igoro, chiakere igoro, iriata chiakere kabisa, chiakere igoro, chiakere, chiakere igoro, chiakere igoro, mata mata, chiakere, Aye DJ koratiga mubasi mubasi morocho mugabana rambo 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 DJ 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 chiakere igoro chiakere igoro watuta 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 wasiasalie wasasalie wasasalie wasasalie. Haya, togateba Simba, mwateba tuta. Simba, Simba, Simba. Haya, toikaranse, toikaranse. Asante sana. Abantu aba n'abayamule, abantu aba n'abayamule. Haya, Team Fanis mko sawa, mtasonga tu nyuma pale mahali mlikuwa mmesimama, mtulie hapo, msonge tu nyuma pole pole. Na nyinyi hivyo. Asante DJ, National Anthem nafikiri iko tayari. Uwasimbi amore kwa heshima, kwa sababu ni shughuli za kikazi za gavana Omwano Itoga. Your Excellency, naomba tuweze kusimama wote tupate wimbo wa taifa kwa ajili ya kuanzisha rasmi shughuli zako za kikazi katika kaunti yetu ya Kisii. Ambao wenye wamevaa kofia sio rasmi abang'ina batotenenega aseshima bali babegete kobia tari rasmi. Kama ndugu yangu, naomba tuitoe, tuwe kimya, tuweze kupata wimbo wa taifa, wimbo wa Jumuiya ya Afrika, kisha tupate maombi kuanzisha shughuli rasmi. DJ. Asante Your Excellency, tukibaki kama tumesimama wote, tupate maombi kutoka mzee wa kanisa Paul Micheka, kanisa ya Kiadventista. Tafadhali mzee Micheka, njoo tuongoze kwa maombi mafupi. Chio tosaberega totigare na toteneine tokire sabiro. Tiga tosabe buna tore igo, Omwanchu Tata Nyasaye, Omwana Omoika Omochenu, twakoranire ng'a mbuya mono ekiagera kwabera amo naintwe korwa gwachiete, goika chinsa echi iga, naende mbuya mono ekiagera kwaraire omogambi oito na abagambi bonsi, twanyara koba tokomerana ase ekegwanda eke iga, naende omanyete giatorenta ase engencho y'abana baito. Ase engencho agocha koronchi chicheki erinde abana baito sukuru chikoigorwa, bagenderere namasomo Omonene. Bono twasabire rituko eri rigima, meroberi ragenderere, obe amo naintwe, obe nomogambi oito, goika twakorire, na kwosa twasabe gocha igoro abwo, goetera ase erieta ria Yeso Kristo ore Omotooria oito. Amen. Kila mtu aseme amina. Nyasaye nomuya, Nyasaye nomuya amatuko onsi. God is good. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Bobasi nomore mwaikire omwana oino ochire koibora kwa obasi agambe gusii karamokwani ango na ebiara bibere iga mokwani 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 kabisa mokwani mwensi aya ntoramokwani buya karatiga tiga toramokwani estyle eye masike west mbara ng'ai bare kora iga ango masike west mbuya mono Nyacheki rende, nyacheki ng'ai bare? Mbuya mono. Masige East, mbaro? Mbuya mono. Bas Bogetaorio, noo more? Mbuya mono. Bas Central, bono bobasi engima tokwani gavana bono kabisa, tomokwani buya, tomokwani, tomokwani, tomokwani. Mbuya mono. Inwe abanto abaya. Your Excellency, kwa sababu tunajua uko na shughuli tena unaenda kule kwingine, nikubalie ni mwito Otiso. Ako wapi? Togotera okomo karatiga gaiga eriogi bono tokire igo nari more egasi korenda chikuru omaete bagotenene korwa saa mbiri mpaka saa sita ya botuko gose bono gaki ere buya gose ere bobe baratenene iga Aba baraikaransa, tari boigo? Bakorosa tomae gochenchani, tari boigo? Otiso ako wapi? Karibu Otiso, karibu mwana ominto Otiso, karibu. Ai minto! Karatiga iga eriogi ndira, tari bo? Aya, egroup eye yane suka maega gaki, suka maega, tosuke maega kabisa eriogi eri rikee gose bono gaki. Riabeire buya ake bono, basuke ake, na inwe mwasuka ake iga eriogi eri rike iga mbuya bare, tari bo? Bas, aya, eye negroup yaito toikaranse, nonya goikaransa egetii obonyansi mbuya bore, toikaranse. Aya, inyore tori goikaransa, suka magega bono. Nabere igo? Eh, ero eraini eye ya motwe suka iga ebirogo gocha, eraini eye ya motwe suka iga twebange iga, Suka igo goikera abwo, igo, igo, igo. Baas, aya, aria ase mwarua bono osuka ase barure nebirogo ebi osuka magega. Egurupu eye esuke magega officer, igurupu isong'e nyuma. Kwa heshima tosuke magega. Eye Mbobasi women nimbaroche esuka magega. Eye Mbobasi women tosuke magega. Mbobasi women oye! Aya suka bono magega. Mbuya mono. DJ tupatie otiso. Ai minto! Tinaigwa naende ababasi. Ai minto! Ai minto! Irero ndero aiga mbobasi, omwana noyoito, oyoiborete aiririate. Bono Your Excellency ekeririato nkere, ngocha DJ, DJ. Your Excellency ekeririato nkere tware nkorosia buna ababasi, Totaete toiriate ntayare more? Igo okoba ng'a Bono more tayari? Alafu omanyete gokoba ng'a Okobeka iga, kwabeka onsi abere. Kwabeka One, two, three, go! Beka abere. DJ, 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 DJ. Thank you. Oyakora otiso mbuya gocha ochire buya eseng'encho ya chinsa nane ngomoreta toro tari boigo mbarenga bagoteba gabana karibu mwabo nyomba ime karibu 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 asante eye twamokaribisha tari boigo gose mwateba gabana gokuna kabere tari boigo gose goika kune kabere aya mbarenga bagoteba gabana kuna kabere two term two term two term two term two term two term asante bobasi n'abantu abaya. Asante. Your Excellency the Governor Kisii County, the Deputy Party Leader chama kubwa cha ODM, msemaji mkuu wa Bagusi, Your Excellency the Deputy Governor, Mheshimiwa Speaker Sir, Leader of Majority Kisii County, Mheshimiwa Moracha, Naibu Speaker, waheshimiwa wote wa kutoka Bobasi ambao wako hapa na waheshimiwa wengine wote ambao wamefika, mawaziri wa kabineti yetu ya Kisii County wote, chief officers ambao wako hapa, bwana Deputy County Commissioner, bwana Komanda Bobasi, wanasiasa ambao wamefika hapa, wanasiasa wa chama cha ODM wenye wamefika hapa, Romano Minto Rogers na Nkoroche. Kwa sababu ya muda, vile vile the sub county bwana Eric, sub county admin, Asante sub county admin, ward admin wako Paul Cap, Eric, Paul, Eric na Dorothy wote. Kwa sababu ya hiyo county government ya Kisii, omwana Moracha, omheshimiwa omomurure kieni moro karati gango eh birongo birongo irangora irangora sawa kabisa mukwani ango kwani omwana oitoyo morachaga bia mono abantu babasisentire omwana oyo mumwanjete komoirani more naende rimo mokorera ngo nerega mokorera iga mokorera iga mokorera iga. Asante, karibu mheshimiwa Moracha. Asante. Asante sana. Thank you. Thank you so much. Asante. Asante sana. Nitakuwa mfupi wa maneno. na mchache wa maneno sana. Your Excellency the Governor, the Deputy Governor, abajumbe bonsi bare iga iga, abanto baminto ba Bobasi bonsi bare iga iga, Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Tumsifu Yesu Kristu! Bobasi hoye! Ebu nione salamu ya Simbarati! Hapa muko tutam. Hebu nione tutam ya Simbarati, tutam, tutam. Na inche karanga tu three tam yane. Mbuya mono. Thank you so much. Your Excellency the Governor, leo sababu uko na shughuli mingi, karibu nyumbani. Eigunkore, karibu Bobasi, iganse ino, Ao ni madada zako, ndugu zako, cousins wako, abanto bamino. Mogogete ng'a gavana noare iga? Mbuya more? Naende egento bantebi gavana nonya kore bwango, aki baba bori ma, enchara yacha iga iga. Nere ero nonya kare bwango enchara yakora ki? Gatega ninga atige ebinto abanto bakore ki? Naende iga aria onyore gokora bo, nere achenche okoboko. Iga ninga ekero gwaikire kogochenchia okoboko, mgeni kuja mwenyeji mwanya komorora. Gaki mokane bakorenge iga iga ewiki eri. Sawa sawa. Mutaniruhusu Niite maaspirants wako hapa, gavana ako hapa, abanto bonsi pi nkorangeria motwe aa, omonto totagete atokwanere gavana, oyo ogoetania edageka eyemo, mwamonteberi ng'a tigera abwo. Ere buya gose ere bobe? Mbarenge bancheranire nainche. Wewe ukijikaanga hapa ni juu yako. Haya, nitaanzia. Kuna mtu anauliza women rep hapa. Haya, asanti. Asanti, asanti. Mtaniruhusu nianzie watu wanauliza women rep hapa. Sara Nyaenya, dakika moja. Haya, kuna hii timu imekuja mbele ya Birongo. Hii timu iondoke. Sawa. Aya, Bombasi hoye! Wamama hai! Vijana terere! Wazee tibim! Wazee terere lirende! Aya irang'ora! Vijana irang'ora! Abang'ina mbuya more! Barengo bachete our governor Paul Simbarati. Ngorokia ebiririato, ngorokia ebiririato, abanto baminto. Paul Simbarati tu. Tonywetie amabere abana baito. Chitinga icho chigocha korema epara. Inee, mobaete abanyagitari nkorikwa bare nabarimo ba esidi. Chipara nching'uriri, amache ntori konywa. Paul Simbarati. Tiga nkwane erieta riane, mwanchire? Inche nkoroku Director Sarah Nyaenya korwa Bomachoge Borabu, nao tore amo netaya yaito mpaka omwisho 2027 omogina okoboria are obogwimeni rep. Mogoteba buna ase atwanchere monge, tobwaterane oborai. Mbuya mono inwe nabanto abaya, morende egiraundi bobasi intwe bomachoge etokire tikiri ng'orokie ebiara bia gavana. Igo omomachoge bwensi pi are nainwe. Asante. Aa, bono ebirongo ebi biabobasi naende mwaba bobe. Bono ntagete iga, etimu nere eye ya wewe, tusikizane wewe, wewe Jeria na hiyo timu yako hiyo ime, imevaa red. Ebirongo bi'abasi nao biatang'ana abwo. Musonge igo. Hii watu imevaa red, musonge hivyo kabisa. Musonge kabisa huko. Haya, sasa tulia basi. Haya, asanti, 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 asanti. Haya, sasa tutulie, tutulie sasa. Egento nkobasaba gavana are bwango rero mwabeire bobe ebirongo ebiabo basi ntagete motulie tokore omokutano chidakika ikomi na isano gavana atokwanere. Wale wa vuvuzela wote tafadhali mtulie. Asante. Ah, ntagete korangeria Roselyn Nyakona. Ababasi mbuya more? Mbuya more naende? Inche nkorokwa Roselyn Nyakona o Igara, bwone mbonchari, naende nkorigia inde ekerogo eke ki'abang'ina gekorokwa Women Rep. Abanchari bonsi pi ebagoteba Simba tutam, bamanya gontoma ng'a genda sobo Simba, naye basabe fresh term. Bono nachire nokoboko oko abang'ina baminto babo base, nkobasaba nainche mong'e fresh term, tobwatanane nomogambi tokore egasi, tari bo? Omogambi takoreti ebinto ebiya? Otoreteire amabere, otoreteire chibasari, otoreteire amang'ana amaya amange. Imbwate abana saba, omwana one omoke iga are emiaka saba. Bono narengereria nainche ng'ende ntebie omogaka egase kabisa, miaka taragenda mono. Egase kabisa, nere anywe amabere a simba, tari bo? Mbuya mono. Asante sana. Igo moigwete abang'ina baria mora nabagaaka, na abasae, twegase. Ere buya gose ere bobe? Nione salamu ya Simbarati. Aya, mokong'anchera, mokong'anchera ase engencho tore nyamache, gento eke nkerakorekane onsi, omogaka mang'erere. Moakamang'erera enchuga iga edageka eyemo, aye nomosani o gavana naende nomonto oito. Okwanie abanto okaribishe gavana bobasi buna omoaka. Mbuya mono mweshimiwa. Ai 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 nakumiri. Abanto abaya, abagaka abaya, abang'ina abaya. Mweshimiwa gavana, na abashimiwa bao bonsi pi na aba CS bonsi bare aa. Igo ntagete kogoteba ng'a abanto aba aminto rero barageri. Abanto aba aminto rero buna kwareta chibesa nanya korora ense twakorire siasa, nanya korora omweshimiwa okoreta ebinto arabuse Kera omonto orora ne chireti chigotangasa, mbarenge bagoteba ng'a Tutam! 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 Ngokora ng'a abasibigwa baito aba MCA tokore egasi ne gavana. Mambia gavana okore amatuko aye tokomanya naye eki Nyasae akoeire. Oyore mamincha Inchuo ase gavana ime, mobarikigwe sana. Mbuya mono sana. Amarieta ane James James Mang'erere, a senior politician, rero ogonde asa omosimba ime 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 mpaka. Aya, amesema ako ndani ya Simbarati. Bono ng'anchere mawaziri, ma chief officers wa serikali ya Mheshimiwa Simba Arati wote msongee mbele tafadhali. Hatutaongea, mko wengi sana. Momanye abanto bagokorera Simba Arati egasi gose bono? Ere buya gose ere bobe? Nari mokobanyora nchera mwabatebia ng'a tosere. Oyo akorokwa Okioi, omochifu ofisa oito bw'amache. Korwa South Mugirango, msimame hapa juu. Mtakuja wachache wachache, nasikia bodi ya mwiko kidogo. Haya, huyo anaitwa Okei, chief officer wetu wa maji, yeye ndiye anatupatia maji katika serikali ya Simbarati. Asante. Huyo anaitwa Richard Atandi Armstrong, waziri wetu wa finance kutoka Kitutu. Nere okogachege kabu kiebesa ya governor. Asanti. Oyo akorokwa Elijah Obweri, omowaziri oito o agriculture koruga abo basi. Masike West, asanti. Oyo akorokwa Nyabicha, waziri wetu wa trade wa maji, waziri wetu wa maji. Salimia watu kutoka Bomachoge. Huyu anaitwa Madam Grace, yeye ndio waziri wetu wa lands. Naye rogo toa Marimugai, asante. Huyu anaitwa Eric Mienda. Naye roho aletera chicheki iga iga. Hebu nione salamu yake. Korunyaribari cha Korunyaribari Masaba. Huyu anaitwa Conrad yeye Owino. Yeye ndiye anakusanya ushuru. Nere tax collector mumirane nere agwita naye. Mwakire chingobi no mwanje tigo kukusanya. Huyu anaitwa Oenga. Yeye ndio chief officer wetu wa, wa education. Nero bwata chicha kitoro chigaiga. Nero koba chicha kimoendeka mwakire chinkobi. Huyu anaitwa Karen. Nero tenete special programs. Bali wale virema nero gokoe wheelchair. Ekerema nkerebu. Nkerebu. Geche gaiga bakwane nero ake wheelchair. Nero chigonte bibweretereire. Bonero tigagenda diri nekerema kiayu chiayu. Asante sana. Huyu anaitwa Madam B, yeye ndio chief officer wetu wa Public Works. Pigia yeye makofi. Haya. Ekerema giacokire kerare ng'ina muntu bona akare ni deal na bantu bao bona mukong'anjera nilete nominated MCAs wetu wako hapa wote aire namba yaye arore kiako moe kerugo Mheshimiwa Fanis Igo, igo, igo. Igo, igo, igo. Sasa Marieta Fanis Maneno, a member ya Kisii County Assembly, ndi nominated ne party ya ODM. Abakungu mara. Mara rara. Tainu moko banyo bolita. Emeji yenyi kianda. Mwaibara. Omodogo taimia yenya birema. Na baigo. Nomwaje. Abantu bonsi EPS twetire batebire baire babasi amaguru omwana noyo ino tainu mwiborete inu mwiborete na inu bana oborai obogotugekerwa ababasi gose bana ngotugekera more Simba ni fire si fire ni fire ebu nionyeshe tu tamu ya Simba Arati morororo inu n'abantu abaya Mheshimiwa Brenda aba simbi ya more onye tori atienda mwamu nkorere iga onye tobegetie egento ntigatigi nkorere iga aye mwachite Simba Arati vijana musilale lale lale vijana msilale Asa Marieta Nkoroku Brenda Mora ndi nominated na ODM. Ngacha last time ngaiunga babasi nga mwang'ere turu muntu manga mwang'e ota Simba wanta. Neke maene. Na omwakwane teigo. Simba naki. Simba naki. Mbuya muna babasi. Mbuya mono. Asanti Team Brenda, asanti sana. Bono mukong'anjera ndete omoske Masase Motume. Wapi makofi yake? Mbuya mono. Ah, ababasi mbuya more. Nsaluti ngoigandra bakori ore maega. Gavana mbuya mono asogocha babasi mwana asogocha go support abana baito be school. Gesa twasoete twaenane chicheki gose chibasari mara kane, ere buya gose ere bobe? Togachakera chiribu isato, bono twaikire isano, ere buya gose ere bobe? Gavana gesa twasoete iga iga Nyamache twarorire kegochenchia gochia ase obuya. Nonye econtract eria egotokorera Backstreet etagete gokoirania inse. Oyeakere esimi onyesugume nimaete nomaete gosuguma, erosie Nyamache aria ebe buya, Nyagitari yaito ebe moyo, na emocheri yaito ebe moyo, na egetii giaito kebwenere. Ere buya gose ere bobe? Mogavana Simba, inche natebete ng'a bono segi timbwati ebiebo bi'eri. Simba nere ngosupport mpaka tokore egepindi eke iga omwaka onde naende torigie chikura chinde. Ere buya gose ere bobe? Abande ngachia kobatebia ng'aki Inche omonto nkoikera nanonta, nareta insimba, ing'anchere mosugume agende chitamu ibere, abande bagechigwe gaki. Ngwancha more simba ande kabere? Arambe! Motume ere, motume ninche. Kong'anchera more ng'ende kabere, ng'oroki inke ase amagoko, morache amo omweba, moeba bagaka, moeba aba MCA aba bonsi b'orweba rwabo basi. Tosaberane amaya abanto baminto. Nyasae abakonye baria motanyora chicheki chiaino rero, gavana ngokebeka are buya. Totegererane, mbare omwarware, lakini naigure buna mwantebia. Bake marieta aino takoreti ki? Tari omoerio bw'esabari. Ah, eprocess y'eraundi eye yachenchetie. Ekware koringorigwa gochia ime baka enkoro ime. Buna gwa-applyete, naende oga-apply ase gete, naende ogakora gento gete, nkware gokora ki? Lakini naende omogavana buna are omuya, Ase chibesa chiria chitigarete kera eward nchibesa nchiatigarete. Timogenda moigwete bobe. Korangerigwa more baria motanyorete, moatachi gose mobeke ebinto biria ande akotabegete. Ere buya gose ere bobe? Emotagete atoe chibesa ache abwatwe na EACC ng'a oibire? Nsaluti bono ng'ende nkaranse. Nyasae abasesenie. Asanti sana mheshimiwa. Abanto ba Nyacheki mbara? Hebu nione watu wa Nyacheki kwa mkono. Mheshimiwa Onkoba kutoka kule Nyacheki, karibu. Babasimoro nkorera nkoiga paka maega ari ndore gose ababasi mbare nyamache. Harambee! Harambee! Your Excellency Governor Paul Simba Arati, sisi tuna ababasi tunajivunia kwa sababu obogambi nyomba bore. Mbore nyomba gose mbori nyomba? Omonto ngotuguta are enkoba, onde nare iga iga otagete gotuguta enkoba ya bobasi. Ekero Excellency Governor achete Kisii buna omogavana, twaikaransete buna abagambi bonsi bachorire Kisii na Bobasi, toga decide ng'a goika tokonye abanto baito banyore eschool fees. Eyio negasi engiya gose negasi embe? Because of time ayande ntokwane, Your Excellency, kera omonto obwate amaiso naroche. Bono iga buna togokwana, chimashini noo chire chiachakire korema chipara. Mmeona ama mjaona? Your Excellency, eprogram yokoa abana baito amabere is a program that will go on record. Aye bwaterere iga, abana baito banyore amabere bakine na afya engiya. Barenge banchire boigo? Abamura baria bataranyora abana na abaiseke, naigo bagoteba ng'a tiga bagende bamente abana, abana banyore gento ki eke? Your Excellency, nainche ekero nkoruga iga, iga abwo noikaransete ase narakore kutukia mwana. Abanto bachandegete emiaka emenge batabwati amache. As we speak today, Your Excellency, Abanto bang'eire konywa amache tukia mwana which is just across here. Nyasae tiga abasesenie ase baria motamanyeti inche nkoroku Naftali Onkoba omo MCA o Nyacheki. Asanteni sana. Aya pigia Onkoba makofi. Bono mong'anchere abagetaorio mbara? Abanto bagwetaoria ng'a ngokoboko. Omweshimiwa Machuki omogaka principal karibu. Tiga ngondore abagokarabisa gavana na ebiara bibere igoro, tiga ndore abagetao. Asante sana DJ, wewe tupatie sauti kutoka pale, watu hawasikii. Ongeza sauti hapo, watu wangu wasikize. Haya, mwingine amesema ongeza kelele hapo. Haya, DJ pambi hiyo sauti kabisa. Asanti huko ng'anjirandete omheshimiwa Sambo okorubasi chache chache bakale maate aje koranga kitoko koranga iganera chikokora Abasami ndomyamare banyama banyanaga banabanjete babasirande bakale to amaitumba arotirimuka lakini ondenga tonyare goikororo tokore bwango igobachemasanagetekemo mubabango tuchikobaro yamono nyasaye abaseseni asante sana. Asante DJ, yule anasimamia sauti tafadhali, tunaomba uongeze hiyo sauti kidogo, tupatie wimbo ili mkiendelea kutengeneza kidogo, dakika mbili. DJ, hapana, leta mchanganyiko. Fundi wa mitambo anaendelea, tupatie muziki kidogo. Ni lazima watu waweze kuleta mchanganyiko, lazima ufanye Mtasongea hiyo gari tafadhali, mtasongea hiyo gari. Niendelee kuja. Wale mmeketi pale tafadhali, msongee gari kidogo. Msikate, msikate. Asante, uendelee kusonga tafadhali. Tuendelee kusonga. Asante. Utasonga ukiendelea kucheza muziki kidogo. Gari ile iko na sauti, tafadhali tupatie mziki. Kwa DJ amelala kiasi leo. Mundu narega iko kalete gasi ko DJ. Ari nyabache ga. Katakala na narete. Bobasi oye! Bobasi oye! Hebu nione salamu ya gavana Simbarati, Simbarati. Asante sana, asante sana. Haya, tunajua kila timu inataka ionekane na gavana. Gavana amewaona omaetekere etimu etagete erorekane ng'a nere ere motwe nere yanchete gavana abang'ina aba baikaransete iga abanchete gavana kobabua ere buya gose ere bobe kwani inwe momaete gwancha gavana kata momwanchete mbatobue tosoke chikura tobare mbanyare gotwakera abang'ina ekero bakirete mbamaete gento bakorete ki Acha mchezo bwana wewe. Watu wasituletee hapa. Mheshimiwa Wasameta Mokorere, Mheshimiwa Sonye Ondari, karibu. Shikango ma ai, ukikirukia kunyegani ma. Korere igo yondoche. Iga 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 iga. Harambee. Harambee. Mbuya sana. Barai bari bagotebia His Excellency Mbarati tabaisa gotimoka agenderere mpaka 2032 barabi baria iki aba bakirera gose nimotagetakorera ngare kama goteba mbuya mono mbuya mono mbuya mono mbuya mono Your Excellency Kirangu, kirangu. Your Excellency Barati, nimefurahia kitu moja hapa. Omonto nara ase egati yaito buna nonya omogasoro igo ogetie etaya mama inchugocha na etaya eywo inchugocha na etaya inchugocha na etaya simba ninki simba ninki intotageti taya eye erime etaya ere egenderere gwoka omong'ina egenda omenta amaguta egenda omenta amaguta etaya yawe egenderere gwoka Your Excellency etaya yoke botambe Eh, mbuya mono mbuya mono karibu karibu gwataiga tata genda obeke etaya amaguta etaya ite eri marinde mbuya mono mbuya mono egento naye nkobatebi neke tegerera bono tegerera bono monyigwete Your Excellency Your Excellency Mbarati igo nkokoirana riri itang'ani mbuya mono sana nche Sonya Ondari oise koboria wa deputy governor nche nomochiesaki omopira naende nomominyoki egento gioka naye ngosaba ekero okorigereria egetie eke ngwakebekera chibesa naende tiga nkoiraneria buya mono eke naki naintwe gekoba etanya yaito ya bobasi ekero gwakebekere chibesa econtract eria ekore bwango anga abang'ina aba bonsi baisaransete ase lakini ase eng'encho ya amache basinyire goisaransa ase amang'ana aria ogotokorera Your Excellency inche nonde maiga yao 24/7 egoika 2027 nche ekura yane nyebarasure onde nanya gocha ore naki nche nasurire egiakabere tari nche bweka ninyigenete nonya omweshimiwa oyo minto moracha takogotiga igo na ababasi ba minto ntokora gento ki ntomotiga tomotereri gento ki tomotereri gento ki otherwise mbuya mono ekero tokogenda naintwe ase togochincha esameta nkorwa igo nkorokwa Joseph Sonyo Ondari korwa sameta mokwerero Nyasaye nainwe abanto ba Nyamache tobwaterane mbuya mono Mbuya mbuya mono naende mokumia omosubati oyo achire iga iga agontebia ng'a omwana abogorete akomoroka Simbarati okomotonya ere buya gose ere bobe kata gaki nere oteba Waibaga arore ng'a namotebie naki atagete genda arioka eterochia ateba ng'a omwana abwate buna akomotonya iga akoroka Simbarati Huyo pea yeye nafasi aone gavana bwana. Huyo mtoto anaitwa Simbarati. Ere buya gose ere bobe. Bobasi ni fire si fire. We mamis. Kera omonto namaete naki akomenya. Antebi buna nkotonya iga nkomoroka Simbarati. Aye Simba ne mamba, Simba ne Simba, Simba ne taye kumurika. Vidole mbili namna hiyo DJ endelea. Aya. Aya. Onyarire baby shower jikomokoreria omwana. Simbarati ni fire si fire. Nataka nikisema Simbarati ni fire nainua vidole mbili. Simbarati ni fire si fire. Erebiyo sere bobe. Bono omoyo oyo isanikire buna atagete. Omaete simbe mogokora na gabu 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 gabu. Asante sana. Asante sana. Bono mokonganchera. Ndete. Omo deputy speaker ito. Omo sikaja koba bagaka. Mapema. Mapema. Abantu babo basimbuya mole ngorango gasokoboko igo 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 agwo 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 simba igo igo bagaka igo igo muracha igo igo mutume igo igo onkoba n'abande bonsi seito bobasi intuntwa nyagotongieta ya lero seito bobasi intuntwa nyagotongieta ya lero Simba ni fire si fire. Huyu ni simba si simba. Aendelee asiendelee? Tumuinue tusimuinue? Aende tambu mbili asiende tambu mbili? Afanye kazi asifanye? Mbuya mono sana. Your Excellency Governor asamalie tanguru kubagaka. Bagaka no mwamusie bwe wodi ya Masike West na ndio watanga mapema mbuya. Lere tuachire nyamachega asenge nchokuru basari ebasari egakonya omonto omotaka na iraire omwana esukuru omweshimiwa gavana ekero gwaswete obisi 2022 ogachaka korwa ebasari kere ewodi chimilioni isato omwaka okobwatia okarenta ebasari ya chimilioni isano na rero gavana olenteire abanto baite ebasari ya chimilioni isano ibere kere ewodi ere buya gose ere bobe tumuinue tusimuinue apatiwe tamu mbili asipatiwe omweshimiwa gavana ngwachicha ewiki yae etakorumaega ogache nomurai bwense ekero gwachichete iga iga okoba yoboremeri tobwate ase nche omochumba tutaikomoikera okabori ng'a torosariwe epara epara ekorwa matuta yagenda nyachenge yagenda nyabite yagenda emenwa yagenda suguta yagenda yagenda matierio yacha suguta yacha maji masuri yagenda mpaka nyacheki ntaete gokobori mheshimiwa gavana obwatie president atokonye epara eywo mugwanja boigo abantu baba batwiranire maega sana ntobwatirami na ndonyore pare ingweterese itogari gyonseri yaruga giturengi yagenda gyonseri yasoka gutitara yagenda paka gari matuta naende epare yerosiu na ntu ntogokweba gekerekera kwa nto murai bwense ngwatosaberete mubwati komo komo paka epare echiese itogari ngwanja murose mwanje tigo egento giakabere mheshimiwa Simba abantu okora barabwe gasi abawasiri no barega andake batwiranirize sana muna abantu bagabo basi ano seino nkwabegete chibesa chiokorosia getieke goikera bono asande bakorire procurement lakini timaete nkigekogera twachire ga emotinyo omotang'ani oyo okabere twekire ero omotinyo tokore gose noyo gatato tore oyo kane mbararosi getieke ukirudi kwa ofisi mheshimiwa gavana waambie siku chini ya siku 14 egetieke chakorosiwa ogembo maate your excellency ntobwate nyagitari chikwagachwaroro tinyagitari ibere chibwate chigoroba seitoga iga chibesa twabegete iga iga 30 million naende okamenta 28 million waziri taraigora nyagitari mpaka bona moja tekore tiki teiyo tonya kobagera chingobigo kama wataki kufanya kazi waondoke ayenkwabegete chibesa egere seitoga nentwechenchie tuseme tusiseme Simba ni fire si fire? Kere ward Mheshimiwa Governor ase eng'encho anchete abanto baito ekero omokoroni aseretigwe buna omonto ore omokenya ebatete goseria oboriri Bararie obotaka, naboigo baserie egento tokoroka batware afya engiya. Gwatwagachire chinyagitari, ntaete gokoboria, enyagitari buna eria kwang'agachire iga aria yabo igoro e level 3, kera eward etware e level 3 facility tokonye abanto baito, nonya na abatogotebia babe morito banyorere abana ang'e ang'e iga aria ase bakorete ki? Ase bare. Egere ekero orarue oro 2032, omobasi naende takogamba bono buna omogabana. Ase omobasi otachire koyatachire yanyure, tari boigo? Nonya inche natatoche koboria obogabana, tinkoboria gekero omobasi ogambire. Gabana ngokwatora chitamu chiago ibere chi'emiaka ikomi. Totagete omobasi, ekero ekao ogocha korwa 2032, kera omonto atenge omogabana narenge aa, naende ekeene netaya. Na amagenderero aye itakuwa inaonekana, igoro ebirakita mbiachete iga bigacha gokora egasi. Mheshimiwa Gavana pongezi, mbuya mono Nyasae agosesenie gobwaterete tore, gogwakera tore chikura. Korwa Masikani West ase inkorwe twakwate chilifu isano ibere. Omwaka ogocha elfu kumi na mbili twarire reta ocha kwana nde Mheshimiwa Gavana. Gavana arudi asirudi? Afanye kazi asifanye? Seito bobasi intuntwa nyagotongia etaya rero. Mbuya mono. Asante. Haya, huyo jamaa ameongea, hajaongea? Amesema, hajasema? Ako sawa, si sawa? Wamesikia, hawajasikia? Nisiseme, niseme, niseme, nisiseme? Gavana, karibu Bobasi. Aba nabanto abaya naende mbagwanchete. Abanto mbache iga, bakarama gavana, bakamorama, bakarama omwana bw'Areti, bakarama omobasi, bagocha batotebia ng'a omonto oyo noyoito, nomogusi oito. Intwe ababasi oyo tari omonto oito, igo intwe oyo tari oyoito. Bache iga korama omwana oito, washindwe wasishindwe, wakwende wasikwende. Egento ndabatebi, riria bagototebia ng'a oyo nomwana oito, Ababasi mokweba moimokie ebichara igoro ng'a one term, one term, one term. Oyo ntute, oyo tari oyoito. Hapana bwana, hiyo haiwezekani. Hiyo ujinga wachukue na huko, wachukue na wapi? Omomura oyo Simba tiga ndabatebie egento ekemo. Omonto nere okomobinga obogabana. Okorua korwa Nyaribari Masaba, momomanyete? Oserigwe akaibwa chibesa chi'abana chi'arangi agaserigwa. Amaruba are koreta iga iga nokooni gweka. Natorikire abanto, siyo mabarua alikuwa anauza. Bono intwe ekero oyoito arorire mokorora bobe, abagetutu intwe abasika bakagamba kabere, intwe ng'a togambe rimo. Kwani nomorero ntwarimeti? Ababasi tiga basikwe baegwe ribaga bagambe. Omogaka oria anga sokoro yaito atware amasikani emiaka tamanini, nonya ebuku nemiaka erenge egoteba omenye. Sabaiti, onye Nyasae omomentire ikomi y'okomenya, gaki tagosika abanto arore buna abachokoro baye bakogamba. Ere buya gose ere bobe? Simba ni fire si fire? Simba ni fire si fire? Egento ki'omoerio, erigere nkaranse. Gavana nkwatoa chitractor ewiki egocha, maa ebigogo ma nkominyoka inde emegondo maa mpaka abanto bakumi. Kera ase eward yane nkorosia inde ebinto mpaka abanto bakumi. Ogende Borangi enyagitari egendererete, ogende Suguta echiro egendererete, Suguta Primary ekerasi ekegendererete, Itumbe Natoete ekwende Polytechnic econtract ngosoera ewiki eye. Ne chipara chionsi pi chiri chisaregete huyu jamaa anatutengenezea. Nisimame na yeye nisisimame na yeye? Nikae na yeye nisikae na yeye? Abanto abagontabia ng'a inche ngosibi chisuguri osimba. Emokong'anchera ng'enderere? Nchisibi mono? Ndetere abanto baminto ebinto? Aba basenturo bare iga mbarenge bagontebia ng'a nderere na Simbarati. Mbuya mono Nyasae abe nainwe. Eki omoerio pi, ntagete morakirie ebinto ebi mbatebi. Eki omoerio pi, ekero mokorigereria omomura oria oikaransete iga aria, omomura oria bw'Arati, Simba karatenene ake gaki. Yaani nagosaba otenene iga tu. Mwamororire? Gaki omomura oyio buna are omochongororoku iga, agende epaara na Mose korigia omokungu. Mose agokwana ng'a, Sasa nataka nikuchukue kwa nyumba, unaendelea namna gani? Lakini Simba akorurogora amoborie ng'a, Hi babe, unaendelea namna gani? Can I take you home? Ng'o oraire omokungu nyomba? Simbarati! Ebu nione mikono ya Simbarati! Speaker njwe okwanere abanto bao orete omogavana. Aye, aba nababasi. Bobasi oye! Bobasi oye! Aye nki otari gotebera? Arambe! Arambe! Your Excellency, mbuya mono ase egasi ogokora. Egento egetang'ani igo tore iga iga ase engencho y'abana baito abake. Gwachire kwaa chibesa bagende esukuru ase okoagacha egesaku egeke kere bosio. Your Excellency twachire iga iga ase ogokonya abaibori aba batari kwenyara kwabaire chibesa baire abana esukuru. Your Excellency tore iga iga ase okoagacha Kisii yaito. Nyasae tiga agokonye namagenderero aria onsi pi ogokora. Inche buna espika obosongo, simba korwa bomachoge nkoru, bomachoge simba iga are omoigwa. Omoigwa onyakoirwa ekiara? Omoigwa onyakoirwa ekiara? Intwe buna abamachoge twancheranie na nsimba, ekiagera Kisii iga divided mara kabere, Kisii Central na Gucha. Obogambi bwe ecounty bono iga bore Gucha naende bore Bobasi. Na ababasi na abamachoge korwa kare bare abanto abamo, ekiagera korwa kare Rusana Nyananga tagambete basi machoge, igo ntwarenge abanto abamo. Your Excellency, nimanyete ng'a egasi eye yonsi pi ogokora, intwe buna abanto, naende buna amachoge, irrespective buna omwana oyomo nare iga aria, Akarakonya goeta, tamaeti ng'a mbaraki ere ye national government na eria eye ecounty, gagotebia amachoge ng'a ng'a Simba taratwagachera chika chitaracha atobekere chirami. Simba nere okobeka erami? Nere okobeka national government erami? Gote Simba akorente epresident asabe buna bono mobwate omwana oyo morache omong'aini, ekero presidency achete igaa. Tasabete chibesa esukuru. Bono ogende obisobe orosana ime, nochinyore. Ababaasi, obogambi nobwaino. Nyowe natebe na Simba nomoigwa, na inche naende ngocha iga abobaasi, Simba amame, ekiagera nainche nomoigwa bw'ababaasi. Bomame iga aria kegochi keigamere omasongo. Igo nainche akaonda iga, inkoroka simba mame. Gose bono, naende iga amo nababasi. Arambe! Arambe! Nkorere ingo iga. Your Excellency, nimanyete abanto barosire naende bagoteba ng'a mbarwara, lakini mwarwara, simba ogocha abae kende, naende aete riake igo, gose bono? Ing'anchere abanto baminto ase engencho ye chingaki, naende nkominyoka are maata aaria, ndangeri His Excellency the Deputy Governor, nere abakwani, arente simba, abae kende tari bo. Harambee! Harambee! Karibu Your Excellency. Akai agaba basi mwarwara enchara eria nene ekogosera makeregati mune ndwari Uganda. Your Excellency amang'ana na makongo. Your Excellency, honorable members of the County Assembly, ba serikali na abantu ba minto babo basi wairire buya ntango amakwanio mheshimiwa Paul Simbarati barionga kimogateba bari barugurario kimogateba ebirongo yabo basi kimogateba netimu eye. Your Excellency, ale basi msilale, bado mapamba mapambano, mapambano, bado mapambano. Your Excellency. Pa. Ambuya mogoja, ambuya mogoja. Your Excellency. Your Excellency ntegete gotebia basi amang'ana atatoka. Number one, tegete montegere ambe kitamulenga walitawala tamu ngapi ngapi omobasi neraire irenga mchezo kando tuna munapangwangu hapa abantu baminto tigambatebi obogambi igo bokorendwa muno mwana ndakwana nsaiga onye koyatotengakoraki njanywa kanywa mache simba gonkora beroro naende agonkerorori oro ere buya gose ere bobe moja totebiga ng'a abantu bande bakung'a shimbishi shimbishi wapi emiaka 87 akwende asikwende nyari bari nonkorwa ng'omete pamu nenkara ya irongo tigo mosike Paul Simbarati agambe miaka 10 nomonyage omunyari bari agamerenga ntotagetie itano mokona kotong'aina monyari bari tari yabu pi igo turi 2032 bono rindi ng'ang'ana ari gatiagonya goteba ng'agatwane ng'agotorunge agatwane nkara entwate kumumureka abana ba Yesu abana ba Yesu ntegerere muna mwaitabire iga iga nyamaji anyamaji ase obonge tigo omugambi gokoraki borendi ebyakabiri ebyakabiri naigoro mwachamukire kirango gochamuka muri bado nigo tokore goteba iga amagendero simba korina mange kimuno mo deputy nabirikire byonsi. Number 1 omwaka oyo omwanywa amabere mwatego omwana narotete kanywa omwana omusimba mote yache gocha babanju gocha anyara omwana muna mwango omweto Paul Simba omwana oyo abantu emetienye etano mpaka omwaka oyomo ere buya gose ere bubi omwaka okabere orentera Simba amabere nakorete ki. Thank you. Mogoteba mbuya mono ebimoria chikura bono mbere esabu igo moigwe mokoigwa esabu ene enene. Your Excellency, riri gwantoma IEBC, IEBC bari barwaki chikura. Your Excellency, econstituency etang'aine neyaseito ekobibari barijaje na bobasi goikera chumeri yaeta emori namba irenga isato omware gwancha mwesache momekishwa chikura chiabwatiru n'ebibande biabwatiru ere gose ere bobe. Your Excellency, motare ochibuya intu nkontara turi chikura simba korunyari ba esabu twagete igo tugochotora chikura eri 234 2027 234,000. Bas igo bono moteme kabisa mobisa takoraki taetagati erio mori. Your Excellency, abantu aba noe bakwana barosire omugaso obaitire naende okorora ng'a bategereire buya. Your Excellency, mbuya mono amasikani naba gari twarenge South Mugirango bakarua amasikani amanene ase Paul Simbarati, tukagenda Bogetutu bakarua amasikani amanene ase Simbarati, tukagenda Bomachoge bora buna chache amasikani amanene igoro twarenge Nyaribari amasikani akabo nchendo chenga ikiti imeenda kwa Paul Simba tigatotwara amasikani ase siasa, what we call in English political good discipline, political order, political respect. Mugitutu akagamba 10, mubasi agamba 10, nantinyaribari tugamba erenga 10. Your Excellency, abantu abanjire ng'anjire ase amasikani amanene baburi bakobekera gotera kuri kwao tumu welcome abakwani naende abasesenie. Welcome, Your Excellency. Aye simba ne mamba, simba ne simba, simba ne taye kumureka. Aye simba ne mamba, simba ne simba, hey simba ne taye kumureka. Aye simba ne mamba, simba ne simba, simba ne taye kumureka. Yeah. Aye aye. Ochakere wo simba ne taye. Ogenda munjari, simba ne taye. Machoge bravo, simba ne taye. Haya haya, Rubasi hoye! Tigangondo sininkande. Rubasi hoye! Rubasi hoye! Ah, ndiyo mono bono igano omka niko nyumbani talibo bone mogo ntegerera. Aya bali mubwate chivuvuzera maigagaiga mokwira ng'ora. Aya abang'ina aba mukiri karatiga ya twara some discipline. Aya bono kira tiga tiga kira gau ikera kiro omonto aimoke ng'anita KMTC ntokora omokutano relax ebire ebinto naroche kare karatiga nechibasari chicheki mwacha kwei gose nerali mwacha. Bionsi mwacha. Ai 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 mpaka nabange mule nabange mule narore nga bubasi mule tayari bubasi mule tayari muko tayari tigango noje mule tayari igandole boliga mia mono. Haya litang'ani ntegete enkobo omweng'e ekiera ntobwate naende omokutano buna oyo itumbe mahati tokoenana chiwodi chinde isatu echirero ne chiwodi isano tokoenana ebasari iga gose chicheki echisano chioka times 7 chibesa tokoenana rero iga 35 million. Ekiara kere ewodi ebwate chimilioni isano ibere gusii engima. Chiwodi echi chibwate chibesa 315 million tokoenana ebasari. Akoruta service chibesa twaenanire buna ebasari chiaisire goika ebilioni eyemo. Besa echi tari ng'a nechinyia twanyorete korwa Nairobi konyora noo chire bosongo iga iga chikomenwa nabanto bake. Enatacha epipe eyere baye nkomena obarore omtandao ebandamire korwa mambia mpaka marogoba. Lakini ninginyorete tata kare moyo agande ng'a yaa ekero kwaramirwe onchore okoboko iga tokonyara ririkire. Ntaete mbatebi iga, Ase omotandao obarigererie orarenge ng'a kechi kure chiaerire, lakini ekure ese ere nararie ere iga iga ere. Ntagete ntebe egento gia kabere. Rero buna ngokwana rero, ebirakita nagora 1.2 billion. Nimanyete ng'a nomosacha ande. Omong'ina oyo amega nomosacha, mbuya mono baba. Mong'anchere mbatebie ng'a ebirakita nagora bia 1.2 billion. Besa ntonyoreti korwa ande, chibesa chikonyora noo chire bosongo gari, Konyora nokomena goika bakomena. Ebirakita twagora, twagora ebirakita ebi gekorokwa otuoma ekemo, chirora isano, chishovel isato, chirora isano, chigreda ikomi na isano, chiexcavator nane. Chigari tobwenerete ko receive iga iga, chigari emerongo ebere chitipa. Chigari chikomora amache para ekero kiebuse ibere. Chigari chikobogoria ebirate ebibwate enyororo ibere. Chigari chi'amabuta ibere. Egari ye tools ekero ekerakita giasarekire gochia korosia eyemo. Bobasi oye! Ewiki eria ntwarenge na president igaa. President William Ruto. Intwe bobasi, para teiyo gotatiga chiira omogaka obure na manoti baretete. Obiria akareta enke iga akabeka aria igare, tiyaera. Naende akarosia egesingerera bwoye iga goeta. Edaracha eye maate iga iga yaba omwaka omogima nkorwana mpaka erosigwe. Lakini ekero epresident yachete, enamotebete nkwanya gocha bobasi. Mister President, ekiagera naye enyonga enene, gaki mwakere omogaka Manoti mbuya mono. Mwake Manoti aganchanda akong'ake ng'a epaara ekorwa bogonga ete gionseri, egende emenwa, egende matierio, off igare, egende maji mazuri, egende nyacheki, eirane gionseri, egende maate arariari, nyabisia. Mogaka manoti kera emarogoba akong'akera, nkachibori ng'aki omojumbe one. Kayie are nararia akare. Omojumbe o biri nomoigwa one, ekiagera nkaga aria ontweka na omong'ina mwabarwete. Lakini omweshimiwa ominto Obiri, gaki you have let us down. Abajumbe aba bande bonsi ebakobwatia korwa magega ase obooke bore. Ntwancha na totancha, omonto okorokwa Ruto takomanya ng'a para teiararia bobasi. Lazima omojumbe atoke ororo okomotebia epara nekorire ki? Nembe. Tiga mbatebie, ekero twakorete, naigure obangire ng'a ache arete abanto iga iga aba bacha kondama igaa, naende ache abarete nyamagwa bandame ekanisa. Washindwe ama wasishindwe? Ribaga ogocha kondama, totebi ninki nonya negeke gwatoire buna omobasi. Abanto baminto, enkoigwa obesane ng'a abajumbe bande ogende bogetutu ntwarenge ororo, ogosoka korwa ekoni nerami, ekoni nerami, koika Kitutu Church South kwanyoa emechando neronge, kogocha Bomachoge Church ekoni nerami, ekoni erami, gokogenda Bogirango osoro ayarigie chikilomita naende 45 akabeka bwoye, gokoenda Nyaribari Church iga 73 kilometers. Chi'epaara. Binto ebi nonya naba MCA bane bare igaa bonsi, inche tinkomanya inki kere Masige East, tinkomanya inki kere Nyacheki, inki tinkomanya inki kere West gose Central. Abanto aba lasima twaumerane abanto ng'aki paara teiyo, mache taiyo, ECD teiyo, gose nabo ere igo? Tinkoba malaika. Nkobatebia inde amang'ana ande baadaye. Egento gia kabere, rero buna ngokwana, Masige East, West, Bas Central, Bogetaurio na Nyacheki, buna ngokwana bono iga, at least kera eward yanyorire ebiracta bibere biria igokiria epaara, na keria ekorima omochanga, boigo twanyorire chigari chikorosia chigotandacha ng'aki togoteba tandasa chipara chitipa etwatebete etipa totaranyora etogwansa twaye chitipa chinde chibeke amaraba ase ewiki eyemo. Bobasi borabua chikilomita emerongo ebere ebere kera ewodi, okonyora chionsi chiakorire ki? Chiaerire. Achari, montegerere, natebe chisano, obeke bochi borabu, bombaba, bokimonge, na magenche. Buna togokwana bono iga, ebirakita biasoire para. Onye tari embura eye enatagete igoro botuko, ntenene ororo kibegenderete gokora gento ki eke? Egasi. Aya, DJ. Egento gia kabere, baabe twakoorire ewiki eyemo chigodi kianda, ewodi ya kabere, yaani ewiki ya kabere, naende chigodi kianda. Omotienyi oyomo na enusu, chikilomita elifu eyemo, 1000 kilometers, okonyora twarosiri twakoorire naende toirane Korosi naende 2020 korwa iga iga twansera cheche teiyo. Nimaete omochando nore ase nyagetari yaito aa. Lakini naborie president iga aria ekang'anchera ekang'a 100 million chie nyagetari igaa. Ekero twamoboria igoro ye mortuary akarusia econtract ere iga iga KMTC. Akamtebi, Arosi emochari eria. Igo nonya ne chibesa konya nabekire ororo narusetie ororo ekiagera chia president yakorire ki? Chiasoire. Gose nabo ere igo? Kabere, egetii eke nimaete twagetereire mono, nkabeka chibesa 30 33 million. Nyasae buna are omuya, Epresent egatoa 1 billion y'egetii kia bosongo, bono ebinto biria bia bosongo bionsi pi etokoronsi inse iga toibikisi iga iga Estadium eye ebe. Acha richi sorry mong'anchere we nipe maji hapo Iko kwa simu. Ndiye bono. Mheshimiwa Bagaka, don't worry. Mnabono kionyo nyagitari Mheshimiwa Manoti arosikare nkanyora gekwete ororo nkabeka 10 million e contract eri asine gukora nyaseretigwe nande namentete chibesa chinde ororo how much 15 million kionyo mne ekoera ekoba level 4 Nyacheki Nyacheki nyagitari ya Nyacheki nonye permit ati yabwata mache tare ngoro na make sure enyagitari area by the time elia busonge koba level 5 level 6 nintagete ndore nyamache ye nesoe level 5 amang'ana nare nkomera ntataete gokwana ase eng'encho ninkagande inwe ing'aribaga toiwanaine etoteng'a usimwage mtama kwa kuku nini e president yang'ete milioni 100 bono ninche nimbeke emia gaki ose nkomenta ake igo enyagitari rasima tonyekore ebe level 5 buna togokora ya nya ogembo ya nduru ya marani nabo igo ntutaetorore masimba gose keumbu enyagitari eyemo yabo ya nyaribari ebe level 5 ntaete go promise omwaka oyo ebudget natebire aba MCA bono besa chia bara nchiyo chibesa chirororo ni equipment tokogora tobeke ase enyagitari abantu baitu barwarigwe nkorika tore abanyagitari 300 egenderete bono iga lakini ntaete mbabori banyagitari mbagoisana entagete mbike abanyagitari bakorwa ekenyoro ekio basoese chidispensary chiaito nakekonyarekana chinyagitari wetera sha e constituency etang'aine registration ya sha ngitutu chache north kegogi kegogi level 3 egosangeririe chibesa chinyinge gwetera sha kobwanya mache nabatebiri ng'aki abanto ba kegogi ngocha ndoro ndige abanto ba kegogi bari bare abanyagitari gwetera chibesa chia sha echi ndike abanyagitari ororo nainwe kera mubwate abana baino bakorete nursing bari abanyagitari nintegete abantu bane mubwate sha eye sa chibesa chiche chinyinge iga iga twagache nyagitari chiaito igondo otarabwata sha bwata sha ondo otarabwata ekura oigwete ng'ekio deputy ateba eyateba ng'enya e constituency etang'anererie bono inwe mubwate obogavana ninto togo defend tigamba tebi narata chire roche buna omobasi twabarire twakora egento keke twanyure ntogwancha ngenche ende yonsi constituency ende yonsi etobwe ase ogwaka ekura eraundi eye eraundi eye naende ntagete ndweke ezawadi rero abana bakobwata korwa rero eu ekura bonsi nintagete manye kiare chikosi ekwa tarehe 28 bonsi ngotangasa nde ase eradio ne tv ekero twakora 28 ndaete tumira na barabo mboro kiobuya bwe kurambura byobu igo ndaete mbasabe mwensi oria otarabwate ekura abwate ekura towanaine eibande eibande Gusii ebibande bire chiobisi ase County Commissioner mbirenga biarenge gwatebeti gwaye? Inchwa, inchwa gadichi. Ebibande 50 what? 56,000 as at Monday. Goika Jumatatu ebitambulisho bitararusigwa chiobisi bosongo chitarachaga ase chichief 56,000. Bono twatebire iga, montegerere, ase engencho abanto bande barwete chinamba chigochia goakwa nchiri goeta. Tiga mbatebi, koigwana tore ne county commissioner, Mister Chaunga wa Chaunga, Chichief chiaito chionsi nintagete ebitambulisho bioyigwe goika ewiki enyia, bichiche monto onde bwensi obwatete egetambulisho agende agokore ki? Aochie. Eyio ingusi engima. Aa baria batarabwata chichief noo chiri morema especially chichief chiaito iga iga. Nonya ne chibesa onye motagete mbae chibesa. Mbae chibesa mo make sure ng'a abamura aba babwatire ebitambulisho. Ntebi chibesa ere enga moganeti. Gose nabere igo? Inche ninde tayari chiefs chiefs ninde tayari chief noigwete? Eh, chief oyio ore mayao. Chief ninde tayari ko facilitate egasi eye. Ninde tayari koenena chigari chionchokanane, esublocation ase esublocation, abanto baito babwate ebitambulisho, babwate chikura. Mogwancha boigo? Mborie abanto babwate chikura mwaka elfu kumi na mbili gochia magega, mwensi genda ocheki gose nore registered, ekiagera eregister njasibigwa. Abanto bakwete nabange barenge goaka chikura. Bono ebasibia register eri, igo genda ocheki obwate ekura oboyia. Onde bwensi obwate ekura from 2012 gochia magega. Ntoigwane nabanto baito? Tari gochengi okobwata oboyia. Okobwata oboyia. Nararia ogochenchi gochi. Eh, aye bono genda ase inchu nyamache iga iga ochenchi gochi egwodi oganeti. Lakini tobase gochenchi iga gochi isiko. Eh bono. Bare onye onye gosirete ekebande egetambulisho nobwate gento kieke Abstract, Genda bwate egetambulisho. Chibesa ase engencho abanto bande banyorete ng'a abanto batigete ebitambulisho ase aborebi, abande bakagenda enchagwa gose nabo batigete gose ebiombe. Naki bagateba ng'a onye gotobwati gochia motwe iga iga nonya ndero onye tobwati egetambulisho kiao Ntori gokwana naye. Lazima kera omonto atware egetambulisho. Eche chiararia kando. Ngencho teiyo okogenda oborebi ime gwatiga egetambulisho ororo. Ngencho teiyo ogatigete egetambulisho ekiombe. Lazima abanto baminto abo basi kitonga mwana, lazima toke chinyomba chinde ng'a kitonga mwana. More tayari? Bobasi oye! Eh, onye tobwate egetambulisho aye twara wasiwasi. Etogodiri naye buna mwana onde bwensi okote standard isano isato otabwati getambulisho. Abaikoye bamaete ng'aki bakobwata ekura, bamaete ng'aki bagoaka ekura. Manya ng'a abanto baminto baria motabwate ebitambulisho kiri, ekiagera bono inye tobwati getambulisho, tobwati ekura, nocha okwane two term, netokonye. Nocha okwane one term, neire omonto nka enguba, ebunduki yoka etigarete risasi, ngento ki eke? Egetambulisho nakio ebunduki yao. Ekero kwabwatire ekadi y'ekura nero risasi riao. Ntoigwanaine? Abanto baminto cheche teiyo. Enaira chingaki iga ekera ganinka. Lasima totang'ane by example. Mong'anchere nkore ngoteba iga. Rero, rero, nkoenana tore chicheki iga. Abanto mbare bacha banyora marieta abo takorete ki? Taiyo. Abanto twanyora ase eregister riria mwa applied, montegerere. Batari baaki kura gusii iga 7300. Manya ng'a abanto aba 7000 obae chilifu isano isano, echio 35 million. Abanto bande babwaterete ekura Dagoretti, aaria ase narenge omojumbe. Abande bakabwatera Bogere Maata, abande Maasai Moina, abande Bosigisi, abande Nyamira. Ntaete mbatebi iga, Dagoretti North chibesa nchire ororo chi'ebasari. Maasai mono chibesa nchikorete ki? Bomet nchikorete ki? Bogere nchikorete ki? Nyamira nchikorete ki? Chibesa nkoenana nechia Kisii County nebasari. Emwarengereti neche chinaye ngokora. Eraundi eye twamoregete tokabeka ekebiro. Omonto oyomo okonyora okorokwa Simba akobogoria korwa Basi Central, otoma mokaye ogenda Nyacheki obogoria, otoma mokamomura ogenda Masige East obogoria, otoma momura oye ogenda Masige West obogoria, otoma ng'ina koro ogenda Bogetaorio obogoria. Omwana oyomo abwate chifomu isano chionsi pi. Bono tiga mbatebi, onde bwensi okorete amagoso ayio, chionsi pi echiayete togakoa eyemo yoka. Ase engencho nomoaka ekura ore, togatiga ng'a omonto nomoaka ekura are, echinde chigakora ki? Chigakwa. Omwana okonyora admission eyemo, abana ikomi babogoretie chifomu. Nenyarekane ng'a admission eyemo ebogori chifomu ikomi? Tekonyarekana. Igo omonto ayachete akabogori chifomu isano, bagakwana ne chikiraki iga aria, bakagenda admission eyemo. Etwaruseti admission eyio bono onye kwabogoreti admission eyemo abana ba ikomi gose batano bonsi eba ebakorete ki? Ebamiseti ekiagera ntokomanya norori ore genuine. Ee, baria batanyorete efomu nkobatebirie ng'aki rero egotoka. Gose bono imotagete ng'enane chibesa echi bonsi aye? Gose obokombe bwao nekura, okogesa nakwo okwo gwe chibesa? Aya, omoerio, tiga ndore abana baino ba Isidi nkonywa bare amabere? Nkonywa bare? Bono natebire goika omotienyi orane grade 1 na grade 2 na barabwo nkobanda amabere. Abanto mbare bare abasae. Bagendete kobiara mbaro erika yaito mboro. Bono tegerera. Bono buna oyo ocha agege omorito, oyo gochiera gochia nache achore omwana mapema, oyo okoba rero omorito botuko. Oyokoba rero omorito botuko, okonyora nkonyora omwana totarakekura, amogonkie emetienyi etano omo goika omwaka oyomo. Omwaka o kabere naye omondentere. Ng'anse komogonkia araria esukuru esiri. Nkorosia inde epaaro gochiera nyagitari. Chinyagitari nimaete oboibi mbore oboke bw'amariogo, lakini twatenenire. Tiga ntebe iga, omwana agende aegwe eriogo. Ekero aerwe eriogo akoorire, kagoika esekondari, imoe egento ki eke? Bono inki motakoiga asera gaki abasae mora? Igase kinde office. Chipikipiki chiabaitire. Ke ke. Nyamache oye! Abamura mokoendia epikipiki gasi teiyo. Abang'ina naki kwamanyete aye obwate agende. Mwagendirie epikipiki matuko aba kwaratara-tara kwarua epikipiki igoro, nario orakore egasi yao ya nyomba. Bobasi oye! Niseme nisiseme? Ntebie abasae baito gose timbatebie? Abasae chipikipiki mwagendi ng'ora, nywete chipara nkobaroseria inde, barwarire abagaka lasima toche torigie eriogo. Eh, ntwanse ebiombe twabamura chipiki chigari ribaga bagoisa. Naende momaete kekiao kere mono. Abasae lasima toche toisaranse ense. Nkobatebia inde ebinto bibere, kando nekio, abang'ina ababoraka, nimaete baria ababoraka bare emiaka emeke, Mache narete okorosia ebekari eye? Wewe narete okorosia ebekari? Eh? Musanza. Bos, bosanza. Eh? Okay. Aya. Toiwane. Omaete ntokorosia getie eke igoro. Lasima tonyore oborimo. Bosansa Polytechnic ngosinyayere eh? Bosansa. Okay. Toiwane. Toiwane. Kire ward. Tegerera. Relax. Relax. Bono otamanyete ng'aki oansa goteba egende nyangoso. Gose egende ng'a maji mazuri, gose egende ikwerende. Lasima twaye nkorigia oboremo ase polytechnic ere, ekiagera nabo bakobundisa. Eyio nere esababu. Bono montegerere. Ase chisubcounty chiaito ikomi nemo, naagachire gose nkoagacha tore ebekari ororo ne chikoni. Ekero tokoagacha, ntotagete epolytechnic eri enyore chinguru, abanto bagende babundiswe ororo. Esababu y'okora iga, abang'ina ababoraka nabwo natebire, kera eward ekoira abanto gose ntati, bakora emetienyi ebere, baegwa chilifu chiabo ikomi ikomi, bakora ki? Basoka. Eward ende nero yaira abanto bande, Bakora emetienyi ebere, naende bakora ki? Basoka. Say that, Montegerere, abang'ina montegerere. Aye otaba momoraka, tegerera. Baria babwate chinguru, nario baragende bakande obosio ororo, bamanye ng'aki nabarabwo bagocha gokora ebiashara ekero basokire korwa ororo. Emegati eye nabana baino ntagete ng'enane, aba ba ECD na grade one, na grade nkoroserie list ekiagera bobasi tobwate ibere, eyemo rogoro igaa na eyende maate. Tari motondo, motondo bono bagocha gocha itumbe. Ntoigwanaine? One of them nane nkorika tore abanto. Gatato, nini? Chibesa echi chionsi buna okorosa epara ekorokwa Simba aratiga ogochia konyega bobasi engima teiyo, gotatiga Nsimba egavana bweka. Ntwabatenenereti chipara nkorosigwa chire, lakini twadecidire kando na abanto sabini, abanto twabekire kera eward, kera eward bakora omotienyi oyomo, bakogenda barusia ama amaraba omotaro, barubora gento kieke, amakarabati, omotienyi oyomo, goakana chilifu ikomi, kwagenda nka. Egroup ende yakora ki? Yasoa. Eye ero ne eward ase eward. Natebete abamura be pikipiki barabwo ntari kobabeka oro ekiagera barabwo nko supply bare amabere, emegati nko supply bare, buna ngokwana bono iga, amaaramu ntwabegete ng'aki, amaaramu shilingi elfu mia tano, lakini elfu mia ntwabegete ng'aki, amaaramu shilingi elfu mia tano, lakini elfu mia mbili ne echiabo, mia mbili ne echiabo, bakobeka ase ekiombe kiabo elfu mia tatu, Togore amaraba tobeke chipara. Igo I don't expect naende ke chipara. Igo I don't expect naende chipikipiki moche mwanche aye Kisumu. Tindengereti moche mwanse gonchana ng'a oh gavana egasi eye yokorusia amaraba emetaro yaya. Eyio negasi ntagete 70% ebe abang'ina abake babwate chinguru. Abanto tokorika omotienyi oyomo 1500 gose engima mpaka chikura okonyora abanto babwatire ebesa koboko 20,050. Mogakonye kobwata chinguru, aye genda orikwe ororo, aye yaya aye bono tokoenda korusia maro ma, miaka sabini yaya aye bono relax. Abagaka nkobande estori yaino toigwanaine abagaka bono gaki tiga mbabori Gose nainwe mwabwate oboraai obokorwa kare? Abanto abange batarwerete ebesa eye bono eye nanyorire. Aye omogaka ore tenena, igo omogaka oria atenene. Momura obe omonene ng'aki ang'ani? Erenga 35 bono nabwate egasi? Tabwati. Aye nere ning'o tokoa? Bono ntokoa momura oborende, ekiagera aye bono gwakoorire. Tari boigo? Sawa sawa. Ee, omogaka oria atebe omwana oye are 35 tabwati gasi. Gose nabo ere igo? Bono nomogaka tokorika gose nomwana? Na kera omochie Bono tiga mbateebie, ntokoira abanto babere, tokoira oyomo oyomo. Naende abanto kwansa tokoraa ribaga, ekiagera abamura abange ne chipikipiki bare, tokoraa abakungu. Omanyete lasima mbe very fair. Igo bono abanto ababuraka nabaire egasi, abana naakanire school fees, nkoenda nande amabere, ngoteba iga. Inche okoimenyeria abasacha baichire igaa, inche okoimenyeria abasacha mbaiyo, yaya. Abagina na abagaaka, enyomo ndaisiere, gose nokofumiriana? Igo aye oimenyeti rigia monto onde nagosoa noe enyomba. Naende bono gochia nainyoire. Abasacha morema, abasacha morema, twara omokungu oyomo. Gaki, ekiagera oborwaire bokorokwa cervical cancer ebokwamboka acha ogotwara pH ere tofauti. Kwenda kwa. Ensa nembe, nkoreta tore ebiombo. Igwa, tooboa ase cervic cancer eye, ase cervic cancer eye, abanto bachekigwe. Abana abake baikire emiaka ikomi na tobosa koboa ribaga okorwara okwe ase engencho ya gotamanya, kwe ase engencho ya gotamanya. Chinyagitari chiaito genda nde ng'aki ntaete mpime prostate yane. Nonya ninche nkogenda ande nonya tindaika miaka eyio. Nkogenda ande napimwa ng'a yago ng'aki eyago inse ere. Kogenda gochia motwe, kera omonto lasima apimwe. Nkore ngoteba iga, onye gwa engencho ibaba. Engencho eyio omong'ina oria akorobwata boronge. Kwarobwata, kwarora gose ekegomi ngokorete ki? Kwarora gose ekegomi ngokorete ki? Onye kere ororo gende nyagitari, onye kere ororo gende nyagitari, ochekigwe getaraba kany, ochekigwe getaraba kansa, oigwe kansa, oigwe eriogo mapema, ekiagera eriogo mapema. Ekiagera ekero omwana akogonka, ekero omwana akogonka agokoria exercise chi chivein chire agokoria exercise chi chivein chire igaa igaa toigwanaine kobasaba aye tegerera tegerera bari mobwate abasacha. Onye gokonyara ekiagera ekero okorobwata tori koigwa, kwamoboria orobwata. Obwo nabwo obwa naende nobwanchani bonde borairane. Gose nabo ere igo? Kwamoboria kararobwate ango orore gose Ebakwanga, nonye rwagure tigarobwate. Echi nechingondi, echi nechingondi, batakeire chikobi nechinkundi. Eyio nemekora bosa. Aye bono, bono tomaete kobeka gotera nkuya, ekero akobwata bokora mboiyau. Gose bono, aye omogaka, nachia abe omong'ina. Ogo, aye onye tatageti kwara nabo ogweonchora engencho eye, kwara obwata bosa igo. Kwamoboria ng'a kiro bimbete iga, genda nyagitari. Abagaka nini moratokonye gokora amang'ana a breast cancer. Ntoigwanaine? Obasi oye! Gose bono timbatebi ntebi? Nkwane. Nakwanire, ntigere iga agwe. Nateba igoro ya Cabros chire iga iga, econtract eria onye teri gokora egasi omosio bw'omotume, I'll make sure ng'a orure ororo. Ntwabeka 50 million Cabros Nyamache iga. Amache bari more Nyamache iga aria amache naro ororo, Nkoboria abanto mobeke amache asoe emechie. Amache nare iga iga ekambi, bari mwa more around ng'usa amache gochi chinka chiaino. Amache aroche tari maya mono ase engencho y'obochabu obonge. Mong'anchere nsome kera eward chibesa renge ekonyora. Eh, abang'ina aba bakire magega. Onde bwensi ogokwana gagwakire, ategerere bono. Chibesa echi ngosoma inchiri mwa apply. Tegerera bono ngoika ande ororo. Aye gwachakire return. Relax. Gochi kwang'inyoire. Natebire iga. Nabo eranyarekane teba etamu eye. Lakini ngotema ande nkonyoa chibesa. Ndore, ndore, abana bonsi pi bakogenda day, gose nimbaakanere school fees. Gusii engima chiwodi 45 nintagete nkonyora chibesa etamu eye gose etamu egocha nkobeka nde chibesa make sure mwana taiyo gakore esandadi isano isato gose esandadi renge grade 9 okotigara isiko lasima omwana agende esukuru kaache goikonya ekiagera oborimo bwakorire ki? Bwaerire. Oborimo botigareti nobongo bweka. Iga rioka nari toranyare gokonya egesaku giaito ekegima pi. Mong'anchire nsome rero nyacheki nyacheki abaibori ba applyete chicheki chibesa chiabo echiange chimilioni isano ibere. Lakini echire tokoenana rero chiri chibesa chigotigara na chi grade 10 chigo chigo apply. Igo natetie omotienyi ogocha ntoche tobarangeri grade 1, grade 1, grade 10 ba apply chibesa chiri chitigarete eward yaino. Kera tinkorusia besa ward ende ng'ire ase eward ende. Igo bono montegerere. Nyacheki. Chibesa tokoenana rero gochia Nyacheki. 5.4 million and 90,000. Ebalance yabo etigarete bari bata applyete na bari grade 10 ere 1.5 million and 10,000. Iga ekero togotangasa chibesa nachio echi bago apply. Echeki ya Masige West chibesa tokoendana rero gochia Masige West 5.1 million and 35,000. Ebalance yabo 1.8 million and 65,000. Eki nakio abana ba grade 10 na baria bata applyete bakogenda kopick. Masige East chibesa tokoenana rero 5 million and 40,000. Ebalance yabo 1.9 and 60,000. Eki nechibesa bagokora ki? Bagochi go apply at grade 10 na baria batanyorete. Basi 2.2 million and 10,000 for grade 10 na baria bande batanyorete. Basi bogetaurio omachuki chibesa tokoenana rero gochi basi bogetaurio ekiara chiange chi banto mbacheti boyi lakini ere ewodi enene pi etokoenana chicheki chia 3.8 million and 40,000. Ebalance tegerera tegerera tari machuki engo banaye kwa engo boyi ebalance nere etigarete enene pi obuyana bwobo bake bakoya egatigara chi chinyinge igo chibesa chitigarete basi bogetaurio mwantegererete mungu noitaigweti oyo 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 motebi atenene e motebi atenene tenena baba tenena inki nakwana eh chigatigara irenga aa tegerera ino chigatigara irenga arenge ebiashara biaye tegerera bono chibesa chitigarete basi bogetaurio 3.1 million and 60 iga abanto mbache banyora abange bogetaurio kobwa chiwodi chinde chiwodi chinde mobasa kwoga ekiara chibesa chiabe balance na chire chikorete ki chire chinyinge bana mbabura chibesa echi neche ewodi eyo onye chiko bakobura kwanza bogetauri nenene enene mung'anchire ng'irorere chibesa chia basi bogetauri chitigarete 3.1 and 60,000 basi central chibesa chitigarete 2.2 and 10,000 Masige East echire chitigarete 1.9 and 60,000 Masige West 1.8 and 65,000 Nyacheki 1.5 and 10,000 echina chia abana ba grade 10 na bari batanyorete bago apply to to go apply kabere esystem ntene ngiya etogosaba mpaka nemis korwe national government yatebi mwana oyo nakorete form 4 nobokora babwate twa drop igo bolimo mbokorete ki mboiyo ntagete teka ibere chioka ndangeri abantu bakega omuna esambo bacheki neke maene chibesa itokwana nechiri wisano kiri omochi rero chigosoororo besa eye ekero kwairwe tiakonyiringani muna chinyeni nyiringe kabere omong'ina nyebise gochiararia esaro no esaro yachikobenke mono aya nyibeka ororo ume gose mobegete chisindiria oh omong'ina ateba eba kero omong'ina ase nabwate ebag make sure okonyebeka iga otari konyiringa gochiararia. Eh, aiga oranyore gokogonkia amabere naende akuna. Gose origamore. Yaya igoro keumbu naroche omogaka gete gatagete konyebisa gochia ase akabora. Akanyora nomorebi orenge. Eche kere ne chibesa. Echi ne chilifu isano obwate koboko. Chikoira omwana esukuru. Tobasa gochenchi maega igaa erieta ri'omwana ekiara ngotoma tore elist gochia esukuru. Kogochenchi echeki eye yakure. Tobasa korika ase echeki eye. Gokorika echeki yakore gento ki eke? Onyerigererie mbanyerigeti kabere noe echeki yaye ngosareka ase okorika ebaye nkonyerusia ororo ekiara tegwete ebenki. Igo tobasa korika rieta rinde echeki eye egende ororo bamake erieta onye gokorusia ororo manya eye yakure. Tokonyara kooneri monto sorry tokooneri monto iga echeki ene yao egende esukuru. Tebasa gotwerwa ekiara amariko achia gosareka. Masige West abanto babere Magenge yeah, this Magenges omwana akorokwa Esther Bonareri Onsomo nchungo iga Mheshimiwa bwata iga Kayare mogaka naye inchwe inchwe Felix Choi Ntege Felix baba nchuga Togogeti ng'a kwanyorire cheki Mwaka ah. Aya echeki eyio echi nechibe isano baba nchwa tenena agwo omwana aria osoma nyabite Eh, abang'ina mbare abang'aini sana tenena agwo mogende ng'a next check oh tenena agwo etaika tenena agwo ererie which ward Masige East Beatrice Kwamboka Arego 4196 esukuru ekorokwa Borangi SDA Kayal baba inchuo Eh, oyo bono oyo namaete ng'aki oyo mbuya are. Sylvia Kerubo Nyang'wara 811004 Kai baraba baba iga igo mbuya mono baba thank you oyo onde kai are oyo nachandegete lakini mbuya nobwate omwana gwakori konyora abana aya bono koromokia aya genda gao next Bus Central Muracha Njua Omwana okorokwa King Kega Zamora Omoibori Gayare Omoibori Gayare Veronica Mokei eh eye Mokeira Mokeira Omari gose Mokera Mokera Omari kayare inchuo baba oyo namaete koiririanda bori inchuo aye inchuo sawa eria eria ende tari eye No, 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 no. Enda na hiyo ingine. Samora Kayari. Aya, aya. Oyo Nyamaje Boys High School King Kega, gose Nkeya Zamora. Aya, eyio nabo okoenana gochia abwo. Oyio ekororekana aya asaini ogende ase agenda gochia. Nyacheki, Mheshimiwa Nkoba. Martin O. Kinara. Ee oyo aye nabo gwakanwa negechuri riokonye gose John Orenge John N Orenge Eri nerieta ri'omwana ngosoma. Ndiri Martin. Martin. Sasa. Ninchu. Mbuya moisibeti buya ndoche. Eh, bobasi mbuya. Binto mbire ntari gokwana karakira igo igo. Ega baba. Aya. Ririe. Bogetaurio. Bogetaurio Miriam Kirubo Nyakundi. Mwako linchoe. Igo. Philip Mogusu Isaya. Injo. Eh, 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 Miriam, Miriam Gaya. Naye mwake chekiage. Ah, Philip chekine yao. Nkanaralia. Eh? Nyabatere rogoro. Sawa sawa. That's good. Aya, kuja juu. Ntagete mwante chibesa irenga chiresa chekiyo. Naende morokia abanto ng'a cheki ekio nekimaene. Naende enchuga echeki nkorufa benki ki Family Bank. Chibesa irenga chiro 5000. Skuru ki omwana wawe osoma? Jonsari. Eh, aseto mwino ga Irene. Echire 5000 chibekire ko family bank. Okay, aye. Echire 5000 chibekere koro family bank. School nere rie? Omwana amagenge mixed secondary school. Naye enchoro. Enchoro pefa 5000. Naye baba, aye kwaiririata. Nyabitedi okay 5000. 5000. Niggas tori osenga style. Oroki ngabanda abachiche chingenche. Eba te bande negatia. Wale waheshimiwa from these wards tafadhali kuja tu Waheshimiwa kujeni hapa. Songe mbele Your Excellency kidogo. Songe mbele. Suka wote. So, suka moto meinu suka. Suka Benito iko sawa? Aya, beba juu, beba jeki juu vizuri. Mbiya mono isaranze. Taete twakorere gagwe. Emwaba abange mono. Ah, Eye buna monyeroche iga, eye nemashini yaito engiya sana ya manual. Ngosangi ore abanto mbare babwate emechando ya prostate, ogosumbua ase egeka kere egetambe, abanto babwate eproblem ye chinsemo chia nsoni, abanto babwate omochando bado bwa omogongo, abanto babwate bado omochando bwa ebachwa, gose kero kende abana baria baiboirwe batari konyara gotara, tokobaroka bagataete, emashini yaito buna ere iga, nigo togokobekera ekobekwa, ekobekwa manually, kobekerwa iga kabisa ekero kwabekeirwe iga, ogakatenena buya iga kabisa iga, twakobekera iga. Bono ekero twakobekeire iga, okorarera emashini eye iga, ekero kwarareire, nabo egokoranga chidakika ibere onyerarerete. Ekero gwakora chidakika ibere okonyerarerete na bono yabugire igo, egosukigwa, ekiagera emashini eye, eye tari kende eroseranigwe. Aya naro amariogo aria akorosigwa, agokonya. Konya kwabwena. Buna bono omogaka etokomobekera iga buya iga kabisa iga, iga ase abwate omochando bw'omogongo, erinde ararere, ekero arareire, machine eye bono emokonye koirania ebinto bi'omobere buna bibwenerete koba. Igo baria mobwate abana baria babwate emechando, barete, abanto baria mobwate emechando ya chinsemo chia nsoni, omogongo ogosumbuete, ebachi ogosumbuete, bande emachine eye iga ngogokonyera obwene. Eye iga buna monyeroche ekorokwa ebelt ya 89, ebelt engiya sana. Belt eye iga, mono mono egwe tokonyeapplyera ekero omonto obwate eproblem y'enda, maybe nobwate eproblem ye chinyigo, nobwate eproblem ya fibroids, nobwate eproblem ya omogongo, nobwate eproblem ya amagoko ekiagera ekero obwate eproblem ya amagoko, nokobeka gochia iga iga. Belt eye iga amarwaire y'enda ngokonye ere. Tari amarwaire y'enda oka, gosangi onye nobwate eproblem y'amareko, eproblem eye iga nabo okobeka amareko igoro iga iga. Nobwate eproblem y'omotwe, nabo okobeka ebelt eye buya iga ekokonye. Nobwate eproblem y'egekuba, ebelt eye nabo okonyesukia buya iga ekero obwate eproblem buna baria babwate pressure, monto nobwate asthma, ekeunwa ngogosumbua kere, nabo ogosukia kwanyebeka iga, ekiagera nigo ere engiya mono ase ogokonya emechando eyio. Neba nongo chinse nabo.